Ministériu Komérsiu Indústria kompromete sei muda hotu negosiante sira ne'ebé hala'o atividade negósiu iha dalan públiku ba hotu iha merkadu Manleuana, Dili. Ministru Komérsiu Indústria Filipus Nino Pereira sesta-feira ne'e hala'o diálogu oinsá atu muda vendedór sira ne'ebé sei kontinua halo atividade negósiu iha dalan ninin ba merkadu Manleuana, Dili. Governante ne'e hateten, kada loron númeru vendedór kontinua aumenta, no sai ona responsabilidade ba Ministériu Komérsiu Indústria atu solusiona liuhusi planu asaun anuál ministériu nian. Ministériu Komérsiu Indústria, ami sei kontinua fó atensaun ida-ne'e, ne'ebé liuhusi ita-nia diálogu ida-ne'e mak ita rona preokupasoens ne'ebé mak mai duni husi ita-nia vendedores, inklui mós sira ne'ebé maka fa'an hela dalan ninin, hanesan iha Elemloi, sira ne'ebé mak iha Kampung Baru, balu ne'ebé mak iha Baru Pité, ita buka para atu responde preokupasoens sira-ne'e, ne'ebé mak husu para atu hetan fatin, liuliu mak iha merkadu. I sira prontu para atu koopera, sira prontu para atu organiza malu, atu oinsá, wainhira sei governu kria ona kondisoens, liuliu mak iha fatin konsentrasaun hanesan merkadu, hodi sira bele voluntariamente mai iha fatin ida-ne'e. Vendedór Marcos dos Santos Rangel hateten, governu tenke kria kondisaun di'ak, tanba durante ne'e vendedór sira fa'an iha dalan ninin Kampung Baru, maibé ekipa munisípiu Dili sempre duni sira. Fatin balun seidauk seguru, liuliu merkadu. Seidauk seguru atu fó atendimentu ba ami negosiante sira. I segundu, haree mós ba kompradór. Ema ne'ebé maka mai fa'an, hola, difisil tebes bainhira iha merkadu. Sá tan merkadu ne'ebé ke ho fatin ne'ebé ke kloot. Fatin ne'ebé ke ladún di'ak, kareta para fatin ne'e mós la di'ak. Dala ruma negosiante sira mós bele han malu fila fali. Tanba ne'e lori juventude dezempregu, inan-aman dezempregu sira nia naran, hakarak rekomenda ba Sua Exelénsia Ministru MCI, tau took programa ne'ebé ke importante, oinsá bele fó solusaun ba ami. Aleinde muda negosiante sira ba hotu merkadu Manleuana no Taibesi, Ministériu Komérsiu Indústria mós iha ona planu atu alarga tan merkadu Manleuana Dili iha tempu besik. Betty Rebelo, Elvira de Carvalho ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.